Kalau dia caranya mulai bagus, kita sudah minimal, caranya. Minimal makan juga terima kasih. Ini. Tapi kalau kayak gini sama sekali nggak ada. Iya. Oh, gitu sih. Banyak main chess. Langsung gini ya. Masih masa apa, Mas? Jangan. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Pindah saya, Pak, begitu ya. Weh, dari malam sampai jam 1. Hah? Wih, bukan main. Memang. Jang marah, jam 10 tutup, eh. Jang marah, jam 10 tutup. Jadi banyak yang kalau kita bahas. Di Ambon Raya. Ambon Raya, tak bisa apa lagi. Jelas. Kancing, kancing, nyong, kancing. Bajalang biasa saja. Kamong kancing batul. Oh iya, mungkin orang pakai ban.